Имам Бухарис Адабул-Муфрад шен жайна чохь аьлла, Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, ша минбар тӀехь хутба деш волуша, цо къамел дина: «تعلموا من أنسابكم», шайн гергара мила ву хьоша Ӏамавелаш аьлла, масалан, хьан мехкачу, хьан гергара, цунна кхин верг, иштта хьан гергара нах мила ву бовзалаш аьлла цо. «ثم صلوا أرحامكم», цул тӀаьхьа цаьрца долу гергарло дӀатаса а дай, иза леладелаш аьлла цо. «والله», аьлла дуй бен Ӏумар бин Хаттабо, «إنه ليكون بين الرجل وبين أخيه شيء». И шина вешан юкъахь я шина бусалба стагана юкъахь цхьа дов даьлча, «ولو يعلم الذي بينه وبينه من داخله رحم». Цул тӀаьхьа цу шинна хаа доладелча, шайшинна юкъахь цхьа гергарло дуй, «لأوزعه ذلك من انتهاكه», аьлла цо. Цул тӀаьхьа дӀадер ма ду цу шинна юкъахь долу дов аьлла. Масалан, шинна юкъахь цатам баьлча, тӀаккха цу шинна хаа делча, шаьш цхьана агӀор гергара хуьлуш вуй. Иза дӀадолу аьлла Ӏумар бин Хаттабо. Ибну Ӏаббасо а дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «احفظوا أنسابكم», аьлла цо. Иштта шайн гергарнаш мила ву хьоша тилам белаш аьлла. «تصلوا أرحامكم», цул тӀаьхьа дӀатаса цаьрца гергарло, леладе и гергарло. «فإنه لا بعد بالرحم إذا قربت». И гергарло лелайчхьана, гена хийра стаг ца хета хьуна иза аьлла. «وإن كانت بعيدة», и стаг мел генахь валахь а Ӏаш. «ولا قرب بها إذا بعدت». Амма и лелош ца хилча, мел уллера стаг хьуна и валахь а, «كان قريبة», уллера гергара стаг валахь а, гергарло лелош ца хилча, и гергарло ца хуьлу аьлла цо. Ца лелайча хуьлуш дац иша, ма ши ваша иша валахь а. «وكل رحم آتية يوم القيامة صاحبها». Ша лелайна волу стагана хьалха дӀахӀоттур ду и гергарло. «تشهد له بصلة». Тешалла дер ду цо ша лелайра бохуш. «إن كان وصلها», цо лелайнахь. «وعليه بقطيعة إن كان قطعها». Иштта цунна дуьхьал тешалла дер ду цо, цо и ца лелайнахь, цо ца лелайна ша бохуш. То есть гергарло дуьнен чохь ахь лелор бахьана долуша, къематдийнахь хьадалор долуш дуй, ахь лелайнахь, лелайна бохуш тешалла дер ду гергарлонашца. Хьуна хьалха а даьлла. Укхо ша ца лелайра хьуна, укхо ша дохийра хьуна, укхо ша дӀатесира хьуна бохуш.